love Hakka。 恩愛客家，We love Hakka。 現在就讓我們一起來欣賞客家音樂。 Hey, it's time for another Hakka song on ICRT. I'm Joseph Lin, and have you guys heard of a gypsy-themed Hakka song? Here's one. Take a listen. Gypsy，坎坎坷坷，Gypsy，毋得停妥，該就像人生个前方。難道你拿你个美麗琴聲，聽𠊎歌唱，去𠊎到世界个當多地方。響亮琴聲，分𠊎快樂，所有个煩惱都無感覺囉。Philharmonica，你个搖擺琴聲，聽𠊎歌唱，去𠊎到世界个當多地方。純情琴聲，分𠊎快樂，所有个煩惱都無感覺囉。 Ah, using instruments like the violin, mandolin, and accordion. This is Huang Pei-su's Gypsy Gypsy. And the reason she wrote the song is because she spent a lot of time studying abroad, working and traveling all over the world. She felt a lot of affinity for the Roma people, who are also known as gypsies, and wanted to use the song to express the sorrow over their lifestyle of always drifting around. Gypsy，溜溜浪浪，Gypsy，飄飄蕩蕩，佢過頭擺無行過个腳路。Gypsy，坎坎坷坷，Gypsy，毋得停妥，佢就像人生个前方。 流浪民族羅姆人啊，是起源於印度的北部，散居全世界。而黃珮蘇用這首歌《Gypsy Gypsy》來描述那種四海為家的心情，是因為她以前在外求學、工作多年，也到世界各地去旅行，非常特別，用一首民族風情很濃的歌，又很美妙的把客家音樂和吉普賽的曲風結合在一起，太好聽了。I'm Joseph Lin, and that's today's Hakka song. See you next time. 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.